Rusiye dünya kompyuterleri üzerinde casuslıqnı keçirmek içün Kasperskiy antivirusını qullandı. Qoşma Ştatlar ükümetiniñ gizli vesiqalarını qıdıra ediler. Bunıñ aqqında Wall Street Journal Amerika neşiri yaza. Qayd etilgeni kibi, programmağa gizli fayllarnıñ qıdıruvı içün modifikatsiyalarnı kirsettiler. Kasperskiy ameliyathanesinde bu malümatnı red eteler. Bunıñ ile Almaniya federal hızmetleri Rusiye Federatsiyasınıñ Kasperskiy vastasınen malümatnı çalğanını tasdıqlağan delillerniñ olmağanını bildire. Öz nevbetinde İsrail istihbaratı evel Amerika Qoşma Ştatlarını antivirusnıñ miqyaslı kiber ücümleri aqqında haberdar etken edi. Bunıñ neticesinde Washingtonda federal ükümetiniñ kompyuterlerinden ameliyathanesiniñ programmalarını silmege qarar berdiler.